Hello viewers, let's try air fried chicken. K-piece chicken, অকমান red chili flakes, অকমান আদা নহৰু paste, অকমান জালুক, সোৱাদ অনুসৰি নিমখ and the USP, the lemon juice. তেল অকমান দি ভালদৰে chicken K-piece mix কৰি ল'ব। এতিয়া air fried pan-ত অকমান তেল brush কৰি ল'ব আৰু marinated chicken K-piece দি দিব। And set the air fryer at 180 degrees centigrade for 20 minutes. 10 minutesৰ পাছত chicken K-piece লুটিয়াই দিব আৰু আপোনাৰ air fried chicken ready. First time air fried chicken try কৰিছো। নাজানো কেনেকুৱা হয়, but let's try. কেনেকুৱা লাগে খাই চাওঁ। So It's yum. It's 10 on 10.